kad mumi glasno zovete, a mumi tata čekate. Pridružim se, vidjet ćeš kroz avanturu, brzo ćeš stići u dolinu, stići u dolinu. U mumi domu naći ćeš sve prijatelje, s njima ćeš kroz džunglu proć, na otok doć, na čarovnom oblaku, pa u dolinu. Pa gdje? Pa u dolinu. Oje! Pa u dolinu. Pa gdje? Pa u dolinu. Oje! Pa u dolinu. Oje! Pa u dolinu. Ta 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 mama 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 ta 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 mama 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 ta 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 mama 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 ta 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 mama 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 ta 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 ta. Jeste li čuli za dolinu Mumijevih? Zim je pod dubokim snijegom i svako zdrave pameti spava zimski san poslije prvih kiša što stignu u dolinu. Ovo je dom Mumijevih. Oni su zdrave pameti, vidite. Ovo je Mumi, junak naše priče. Ovo je tata Mumi, a ovo mama Mumi. A ovo je tako sitno da mora biti mala Mu. Nikada ne znate koga ćete zateći na spavanju u domu Mumijevih. Sada bismo željeli početi s pričom, ali kako svi spavaju moglo bi nam biti dosadno. Mislim da je najbolje da se prebacimo u proljeće. Proljeće, stiglo je proljeće. Hej ljudi, proljeće je. Zdravo, Mumi. I ti si se probudila? A ko bi spavao kad ti toliko vičeš, ha? Vičem od radosti. Priznaj mi nešto, Mumi. Šta? Uživaš da budiš ljude, jel da? Kaži. Naravno. Baš kad sam sanjala kako živim u lubenici. Ali moraš ustati, sunce sija. Pa šta onda? Zima je prošla, proljeće je došlo, život je divan. Meni je i spavanje divno. Rekli ste da te probudim na prvi dan proljeća, sjećaš li se? Ma nemoj. Ne sjećaš se? Slabo, dugo sam ovdje. Ako hoćeš, možeš se zaista vratiti na spavanje, mala Mu. Više mi se uopšte ne spava, sad da znaš. Oh, eto ti, mala Mu. Oh, sretno proljeće, mama. Sretno, Mumi. Mama Mumi, gladna sam. Imaš lubenica? Ne, ali bit će nešto drugo. Veliki doručak. O, Svire se vratio. Brže stepenicama nego ljestvama. Jeste, ali ovo je veća uživancija. Vraćaš se kući? Vraćam,
ali je bilo prijatno s vama preko zime. Sestra ti se vjerovatno još nije vratila. Ne, ali ipak moram kući. Svire! O, zdravo, Mumi. Rano si došao, dragi Svire. Pa jesam. Je li bilo fino na putu? Krasno. Ali osjetio sam kako se proljeće vraća u dolinu Mumijevih. Pričaj mi o putovanju. Drugi put, Mumi. Idemo da probudimo Njušu. Neće mu biti drago. Čujem kako hrče. Probajmo još jednom. Hrkanje je prestalo. Izlazi Njušo, stigao je Svire. Pustite me još malo. Uradit ćemo nešto posebno. Posebno? Pentranje po planinama, i to mi je nešto posebno. Možda smo mi prvi koji se penju na ovu planinu. Kad je ovako lijep dan, trebaš se popeti kako bi vidio cijelu dolinu Mumijevih s vrha. Dobro jutro, Hemuli. Dobro jutro, Mumi. Jesu li ti se roditelji probudili? Mama je bila budna kad sam izišao. Čudna je ta vaša navika, zimski san. Nama se sviđa. Zašto uvijek moramo raditi nešto posebno? Zar nije divan pogled? Eno dima iz doma Mumijevih. Trebali smo ostati, mama Mumiji kuha nešto super. Šta je? Ipak nismo prvi na planini, vidi ono. Čilindar. I to veliki. Čili je. Možda bi ga tata mogao nositi nedjeljom. Veći je od moga. Vidite? Ili mi je glava mala? Mogu se sakriti u njemu. Radije bi stari šešir. Šta je, tata? Kao da se smanjio. Pomoći ću ti. Kao da mi je glava natekla. Kakva je to galama? Tata nije mogao skinuti šešir. Dušo, dovoljno si lijepi u starom šeširu. Šešir nije moj. Djeca su ga našla. Lijep je. Šta ćemo s njim, tata? Ne sviđa mi se, ima nešto čudno. Da ga bacim. O, bila bi šteta. Znate li ikoga sa tolikom glavom? Ne. Ovako ćemo ga upotrijebiti. Dobro, dobro. Kao korpu za otpatke. Odlično si pogodio, Svire. Hajde da doručkujemo. Valjda ćeš iti s nama, Njušo. Tako krasno mirišu. Mume, ja idem sada kod Mumija.
Hoćeš li ti sa mnom? Mm-mm. Ili bi radije ostao ovdje? Mhm. Molim, ideš li? Mhm. Dakle, ne ideš. Mm-mm. Najzad gotov je. Ove će godine moj leteći brod letjeti. Ovo je istorijski trenutak. Treba ga još malo doraditi. Da li je leteći brod stvarno moguć? Sigurno nije kad ti ja kažem. Ali on stalno sanja da ga napravi. A šta fali snovima? Ja svoje snove ograničavam. I ja isto tako. Ti stalno jedeš, Njušo. Imaš li ti snove, ha? Kako da ne? Nekad sanjam da mi je stomak prazan. Ko je to jeo jaje? Srećom, sad imamo korpu za otpatke. Joj, Šta je sad ovo? kao oblak. Ne dirajte ga, možda je otrovan. I plovim. Hoću i ja da probam. Je li ti dobro, mumka? Naravno. Onda smo... Čekajte, šta ako neko padne? Šta ako oblak ode visoko i onda padnete? Joj, čekaj, oblačiću. Padam. Tata Mumi piše memoare. Njemu se mnogo stvari dogodilo. Sjećanja naviru. Za Boga, Mumi! Zdravo, tata. Šta to radiš? Letim. Ovi su oblaci malo prije izletjeli iz kuće. Priđi bliže. Ja ću te spasiti. Nemoj, molim te, radije pođi sa mnom na vožnju. Čekaj. Skoči na oblak, tata. Moraš ili ćeš pasti. Prekasno. Imamo hitan slučaj, mama. Šta je, duša? Znaš li šta djeca rade? Naravno. Plove po oblacima, pogledaj. Rekla sam im da paze kako ne bi pali. Jesi spreman, Njušo? Ja sam pobjedila. Nisi, čekaj. Vrati se, oblačiću. Hodi ovamo. Smiri se polako. Tako treba. Budi miran. Sad dođi ovamo. Dođi, opet ćemo se igrati. Hoćeš li do... Moj oblak se raspao. Krasno smo se zabavljali. Ja još nisam bila gotova.
Mala mu, jesu li ono mumi i mumka? I njihovi oblaci traju duže nego moj. Ali se i oni smanjuju. Bolje je da siđu. Brojim. 1, 2, 3 po, 4. Zar nema dobrih mjesta za sakrivanje? 6. Neće me naći ovdje. 10. Polazim. Mumi je sigurno još u kući. Ja sam vidjela kako je ušao u kamin. Još ga nisi našao? Nisam. Jesi gledao u podrum? Jesam. Ko se to smijao? Smijao? Ko? Ja moram kući. Izgleda da nešto nije u redu. Još nismo uspjeli da nađemo mumija. On je predebeo da bi se mogao dobro sakriti. Evo nešto po češirama. Evo me Njušo, ovdje sam. Jedino mene nisi uspio naći, je li Njušo? A ko bi tebe htio naći? Ti si se, Boga mi, dobro potrudio. Hajde sad, šta je? Bolje nam reci ko si. A? Nova igra, je li tako? Mala mu? Ja sam Mumka, a ti? Ja sam kralj doline mumijevih. Suviše si ružan da bi bio kralj bilo čega. Nije lijepo tako govoriti, slažete se? Je li tako? Znaš li gdje se moj mumi krije? Evo ovdje. Gdje, molim? Evo baš ovdje. Slušaj ti, bolje da nam kažeš ko si. Tata. Boga mi, ja ti nisam tata. Ali jesi, ja sam mumi. Mumi je lijep, ne liči ni malo na tebe, ni malo. Jesi li se ikad pogledao u ogledalo? Šta je ovo? Šta je ovo? Nema mi njuške. I tijelo mi je obraslo dlakom. Gdje mi je rep? Ali ovo je grozno, sigurno sanjam. Ovo ne može biti istina. Kakva je to galama ovdje? Šta se desilo? Mama. Za ime svijeta, šta je ovo? On tvrdi da je mumi. Ovo da je moj sin mumi. Ja sam stvarno mumi. Molim vas, vjerujte mi. Zar si ti moj mumi?
nekako sam se promijenio. Smiri se, polako. Sve će biti u redu. Ako si Mumi, nema šta brinuti. Ne brini. Zovi me Mumi, zovi me Mumi, zovi me Mumi, zovi. Rekla si da me ne poznaješ, rekla si. Ne znam zašto ovako izgledam, ali uvjeravam vas da sam ja Mumi, zovi me. Pusti da te malo pogledam. Tako je. Ti si stvarno moj Mumi. Mama. Jao, Mumi. Tata. Mumi, gdje si se dosad sakrivao? Tamo. Bolje da se riješimo ovog opasnog šešira. Pošto svi vole sebe onakve kakvi jesu, konačno su odlučili da bace šešir. Mumi ga je stvarno bacio, ali nije bio sasvim sretan. Ne nalazi se svakoga dana takav šešir. Kad sunce sače, mrak te snače, Mumi dom zove, nudi ti snove, hej Mumi. Tu se svi veselo igraju, a šume smijehom odjekuju, hej Mumi, hej Mumi. Kad sunce zače i mrak te snađe, hej Mumi. Mumi dom zove, nudi ti snove, hej Mumi. Tu se svi veselo igraju, a šume smijehom odjekuju,